Авалтан чӑвашсем ака-сухара вӑй парса тӑнӑ хӑватсене тав туса акса-лартса хӑварнине аван пуҫтарса илме ыйтса Акатуй ирттернӗ. Пӗлтӗр Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйӗ пӗрремӗш хут Крымра иртрӗ. Кӑҫал вара Иркутск хулине Байкал кӳлли патнех ҫитесшӗн. Чӑваш Енӗн сумлӑ делегацийӗ паян ҫул ҫӳреве тухса кайрӗ. Делегаци йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Хамӑр телерадиокӑларӑмсенче ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех паллаштарса тӑрӑпӑр. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн паллӑ поэтӑмӑр Константин Ивановӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак ятпа Пелепей районӗнчи Слакпуҫӗнче уяв йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енрен кайнӑ делегаци малтан унта пулӗ. Малалла ҫул Тюмень тӑрӑхне выртӗ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кунта пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлӗ. Тюмень хулинчен сумлӑ делегаци вӑрӑм ҫула кӗскетсе Красноярска ҫитмелле. Унти хастар чӑвашсемпе тӗл пулса ҫавра сӗтел, савӑнӑҫлӑ концерт ирттермелле. Иркутск тӑрӑхӗнчи Тайшет районӗнче те чӑвашсем чылай пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн делегаци унти йӑхташӑмӑрсене пуҫтарса чаплӑ уяв кӗрлеттересшӗн. Малаллахи ҫул вара Байкал еннелле пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Иркутск хулинче чӑваш культурин кунӗсем иртмелле. Тӑваттӑмӗшӗнче ӗлӗкрен пыракан уяв Акатуй пулӗ. Чӑваш наци конгресӗ тата наци чӑваш наци телевиденипе пӗрле вӑрӑм ҫула тухса каятпӑр. Пӗрремӗшӗ эпир пӗлтӗрех калаҫса татӑлнӑччӗ Крымра чухне. Кӑҫалхи ҫул, 2017 ҫул, чӑвашсен Акатуйне тӑватпӑр Иркутскинче, Байкал хӗрринче тесе. Хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӗртетпӗр. Регионсенчи хамӑрӑн йӑхсемпе, чӑвашсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене пӗлсе, йывӑрлӑхӗсене ӑнланса, вӗсемпе пӗрле савӑнса вӑт ҫавӑн пек таврӑнатпӑр. Эпир маттур, маттур чӑваш халӑхӗ. Нимрен те хӑрамастпӑр эпир, анчах та ҫак ҫул ҫӳревӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери анлӑ пулнине манӑн татах тепӗр хут палӑртса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн унта пурӑнакан пирӗн тӑвансем вӗсене шӑпах пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ вӗсем, Чӑваш Енне пӑхаҫҫӗ, Шупашкар хулине пӑхаҫҫӗ. Вӗсем вӑйлӑрах пулаҫҫӗ, ҫирӗпрех ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӑлана кӗртме, мӑн асатте-асаннесен йӑли-йӗркине малашне те тытса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ ҫул ҫӳреве тухса каякансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева.